الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة خالصة لوجهك يا أرحم الراحمين. Woro dersunŋa tunga banna wa murna maxa no gollu ko xalasindo da. Takken maxa ɲa kome su da o gollu ku noxondi, Alla bane na o ɲa yaxano i talla farenŋa no kisi bidiyayi. Alla rasulu sallallahu alaihi wasallam a kille ke no ɲa batanayi. Woro dersunŋa nangemu miladin cine a xasu 12 telle. Xason kota hana i na ta xason telle. Nda simma ke kundu Soninkan xanne nda xason telle. Araba ɲana Soninko ŋa tini imme nda delle. Araba ɲana bugu keɲe. Nangemu miladin cine xasu 12 kota hana. Hijiriyan cine 1444 sine xasu sikkande Rabi'il Awwal, a 23. Nangemu o dersu 99, o jope kitabe ke. Yalla Alla ga na timme moxo sire ɲoda. Woni al inkisar ala salasi firaq. Ko seye ŋa na ɲa, walla joni ŋa na ro jamo sikki naxa i di taxo. Xintallomo ŋa ɲa groupenu sikkiya. Groupe su ga di saranjatu wodi. Awa, i taxun kiniya, i taxun konto taxandini, parce que groupe do groupe nta kappa taxe di. Ken ga, an ga baka ken problème ndi moxo be, wo digameni do keɲa. O n daga. الثالثة. Sikkandi. تماثل حاصل الراجعين للثالث. Gelle araji wunun cikki gana, i su gana daga ɲa tamasuluwa, i su ɲa, i su ɲoro, hillo hillo, walla sikko sikko, walla naxato naxato, ke an tamasul. Ken ga na ri misali ndi noxu be, aha, ken ga ɲana moxo be. An ge di groupenu sikki, an di kiru hilli ro me. Parce que o ti a ga ɲa sikko ay keta, an jongana hillo a rono me. An ge di hillo ra me, a ɲa kuntura bane. An di ken kuntura xa hay na do sikkandin pay. I su ɲoro xadi. Ken misale nga ri ni moxo be, a hay ken ɲa konanda. An na xintallomo ko na taxandi, ke bire an na sarahan xara. جدتان. Sere an kara di mama yaxaru hilli toxo. وأربعة إخوة لأم. Maliki ganko maxa i ga na ti mama yaxaru hilli. A ɲa mana huwa saxe kara, bane saxe kara, bane habe kara. A do axi lumminu soro naxati. Yugu ɲani hari ga na ɲa yaxarun ŋa, an ta bonondini, parce que axi lummin ke ɲugonda yaxaren cu an bana. Aha. وستة إخوة لأب. A do axi labbi yugu soro tummi. Hurenda ko a toxo. Saranjatu ɲa menu me keta soro 11. Soro 11, ku ɲani huren palle. Mais soro ku 11 i nta bana. Soro hilli wano kunni huren mama. Soro naxati wano kunni huren ŋa xillu minu ɲa. Soro tummi wano kunni huren ŋa xilla binu ɲa igu. Yere yaxarun ga ɲi su masayila ke wa yillen. Aha, ke bire o na ro marhale ti taasili noxondi. Na asilin muru xeye ke da. Kolla na asilun kinno joyedi. Asilu. Tumma. O di kita kam moxo. لمقام جدتان. Aha. Parce que ikhwatu lummin kun ŋa sulusu. Aha. Wa sulusu xa baka aro sulusu keni tadakhul. نكتفي بالأكبر. Naam. Naam. Naam, ke yani, o di, awa, o do, o du mungundi ikhwatul abbinun kun xallenŋa. Beri ikhwatul abbinun ku i kunni, awa, asibunu ɲa. I kunta, awa, taqi dura murun. Sasa o da masala asilu ɲa tumu, mama yaxarun pilli i kohu bane di, ken ni sudus. Axi luminu i soro naxati kohu hillo di. Sulus, eh? Sulus. Axi luminu i kohu hillo di, ken ni sulusu ɲa. Hillo an da do, an jonŋa mama yaxarun ɲin kollo bane, an da do kumpay me. I munni hillo, i taqen ni bane. A ɲa meniya. An di hillo sebetindi. Axi luminu, i yin kollo ni naxato, i taqun ni hillo. An di haya ɲa tawafuqu bi nisfi. An di hillo sebeti. Axi labinu soro tumi, an di siko kiniya. A ga ɲa tawafuqu bi sulus. An di awa i sulusun sebetindi hillo. Ke bire hayinden payi keta bena rawaji. Hayi keta kiro ku sikki. Hillo ketume an na hayi. Tamasul. Tamasul. Ha, an da ŋo sello hillo bane di. Hillo mpayini xadi. Tamasul. Tamasilu. An da ŋo sello hillo bane di. Sasa, o ni mene hayini. Misale ndi sasa, an ga mulla na xursinden deberi. I di lobu sikki soxonda ŋure. Bon, an di lobu hillo hanon payi, i su ɲara lunŋoye di. An di bane ŋutu, an di bane toxo saka. Hillandi, an ga mulla, an geri kebe wutu sasa, an ga mulla na do sikkanden xa hayi, gelu hube gan pesi hunen. An da do sikkanden xa hayi, an di ɲi i su a ɲara lunŋoye do alhala su di. An di bane a wutu xadi. Parce que Alla nti gollini ti suwa. Bon, adadu nun xa ga na ɲoro, awa, misale noxondi, an ni bane a wutu. O sasa, an na an ŋo sello, awa, arajiw bane a di sasa, an na ken ɲa jijo samu, an na ken ketu tumu di. Bane ketu tumu di, a ɲa menu me? Bane? Hillo. An di bane a wutu, wo ga ti an di bane wutu, amana hillon cigiranu sikki yani. An di hillo bane wutu. An di ken ketu asil masailande. 12. ومن له شيء في الأصل أخرجه مضروبا في جزء. Tumu a sigiranu, awa hille, a ɲa 12. Mama yaxarun di bane sigiranu hillo wutu. Hillo. Problème ndaga. Ikhwatul ummi, i di hillo taxuranu hillo wutu. Naxato. Ikhwatul abi, i ga di sikko wutu. Tumu. Ha? Na a taxundi da hilloy. Tumu. Tumu. O ke masala kunda an ga na hayi. Alla wa tini, dinareti suqra. Ha? Ha? Dinareti suqra. Soro 10 xe ŋutu. I kunjoro 10 inta xabila bane. Ha? Mutanawi'i, inta xabila bane. Mais i su xe hon xa ille telle ɲoro xati. Ɲoro. Ha? I su xe hon. Misale sasa sere be ga na a di 12000 an toxa halle xendi. Ha? Alla wa tini, sere ɲan kara a di 12000 toxo xendi. E naburenŋa. Xintallo muni soro 12 wa. An di o di wujine kini bane suyi. Sere bane suyi. Ken ɲana kam misale ti. An ga da lan tirin tirin de. Ha? A ɲana ke. Masala be ga xili dinareti suqra. Bon, ken ni xintallo mo i suge di jama'an di me ɲinta bana me ho ho xallen daga ɲa bane bane. Ke masala xa hay kenye. Mama yaxare. Yogo rantin a est-ce que mama yaxaren xa do axi lummi kun xarawa ɲorono xeyendi kamma walla do axi labbinu. Xa ku kundu i soro 12, i susu haxa ɲoro xeyendi nani, inta xabilanu, kuni mamenu, kuni axi lumminu, kuni axi labbinu. Kiyani wana Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, a ga na bogu moxo sere ɲoda. Yere kundu, ku babunu be nogi i kamma, be su ga dan nan dudo xote ɲa, an ga na ku famu xeyendi bane ta, a nuwanda. Xey taxandana gebe gebe ga problème kitana. Geme ti a na taxandi kundu jonin toxo, yogoni wodi. Bito menu ina ɲa do xey bane ŋa. Masalla. Yere problème ɲani. Walla ɲagana adna non do suda. Aha. مثاله. Aha, ya misalen kono sasa. جدتان. Sere andi mamanu hilli toxo. وأربعة إخوة لأم. Na xillu minu soro naxati toxo, seren ta Alla ɲagana xe. Kallenti anti leminaxu do xirsaxu, ken ga mame ken nan xe ŋutu ke, an ke ma wuyi kita. An mama ke dan xe ŋutu. An ke ma wuyi kita, an mama wuyi kita. Parce que ma gana ino ŋa, mamen ta xe wutu. Aha. وستة إخوة لأب. Ado a xillu minu. Labbinu soro tummi. فحاصل المسألة ستة. Masala ga harini aslu ɲana tummu ay. لجدتين سدسهما واحد. I sudusun ni bane na ke hedi. An gari mo Qur'ana da gati لكل واحد منهما السدس. Haben do saxe ɲa. Kunti kappa. Ho ani sudusun ŋutu. Min te kappa sudusu bane di. Habe do saxe nta kappa takke da abada xendi. Alla di doroti ken ŋa. Yaxu ŋa kappa, lemu ŋa kappa, kisimeru ŋa kappa, axinu ŋa kappa, mamenu xawa kappa. Xa saxe do habe, parce que ho ni duran cigira ɲa. Ho ni duran cigira ɲa, nti kappa. يباينهما. A ɲana tabayinuwa. فراجعهما اثنان. Wayra an gari bane kini soro hilla joni lo aranti taxandini. O xanti xeygumun xanti dungene nanti sada bane kebe ga kini ayna ken taxandi naxa kena taxande ŋutu ayi. Ani landine. Aha. فراجعهما اثنان. A rajiwun ni hillowa. وللإخوة لأم الثلث اثنان. Axillu minu i soro naxati di sulusu ŋutu tumu sulusu hillo. يوافقانهم بالنصف. Axa tawafuxun ni, awa, taxande ɲa. فراجعهما اثنان. An na sagandi kati a rajiwun ŋa hillo. والباقي للإخوة لأب ثلاثة. Ho toxonte na ɲa labbinun da sikko. توافقهم بالثلث. Axa gemme ti sulusu, parce que an ga na sikko kutuba ka tumu di sikko an toxo. A ɲa tawafuq bi sulus. Ke ya yogono xa la samana. I ga na sikko kutuba ka tumu di sikko ga toxo ta i na ti tawafuq bi nis. Ke ya sere ke be tampindini. I na ti tawafuq bi nis. Parce que a hayindini sikko ga bogu tumu di menu men toxo. Sikko. La. An ga na ti tawafuq bi nis wa ande xataw ɲa daga simme qaida ŋa. النصف من اثنين، الربع من أربعة، الخمس من خمسة، dagana. Aha. On daga. توافقهم بالثلث، وثلثهم اثنان. Ni sulusun ni hillo ay. An na tumu sagandi kati hillo. راجعه. Ken ɲa haya rajiwun ŋa. فالراجع ثلاثة متماثلة. Aha, rajiwunu ku sikki i ɲa tamasilwa. يكتفي الحاسب بأحدهما. An ken awan kay taxandana, an na ŋo sello bane di. ويضربه في أصل المسألة. An na ken ɲa jiw samu, an na ken keto asil masala ni ken geni tumuwa. ب12. A gemme 12. ومنه تصح. Masala n jahana ken ɲa. للجدتين واحد في اثنين. Mamenu na bane wutu a ketunten ga hillo di hoho bane. باثنين. وللإخوة لأم اثنان في اثنين بأربعة. Axe luminu na hillo sigiranu hillo ta gemme naxato. وللإخوة لأب ثلاثة في اثنين. Axe labbinu na sikko ta ketunten ga hillo di. بستة. A gemme tumu. انظر صورة. A tanna hay a jedolin payan ŋure, walla ɲagana Alla ganna at-tawfiq ndo ikhlasu ɲoda. وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.